Bhogoban Podumuttor Buddho amolot Mohakoppinno, ecche hoda batta obode olode de Mohakoppinno tero sombonde. Te sei Mohakoppinno Bhogoban Podumuttor Buddho amolot te ekko birat majon, te ekko birat majon manye aro jonmeye, sreshti oinei jonmeye de ai de. Thik se lokkene ekdine Podumuttor Buddho dhormo desonar se iyettun dokke nahi iye gorer, ekadoggo jokke nahi upadi der, se lokkene Mohakoppinno se sreshtibo ai siyot elo. Siyot Podumuttor Bhogoban Buddho iye dede somoyot, upadi dede somoyot sokkene hotte, mor jidukkun bhikkhu agon, bhikkhu moddhe bhikkhu porisalona guri pariye, ortat bhikkhure ubo dol upodes di pariye, bhikkhugunore porisalona guri pariyer moddhettun olode ei bhantebo begottun bej dangor. Ei bhantebo begottun bej dole guri bhikkhu songhore porisalona guri pare. Bhantegunore mane mon bujei di pare. Sannye guri upadi diye. Se upadigan dede somoyot ei Mohakoppinno sokkene siyot uposthit elo. Tar monanot ecche de, muiyo jahate hono ek jonmot sannye ekkan, hono ekko Buddho darai jahate mui se poristitigan pangoi, more senokke jagan jahate hoi. E sannye dhoronor monanot ecche. Sannye dhoronor monanot ene, ene, ene. Siyen pebatte Podumuttor Buddho promukh bhikkhu songhore pang guri guroi ek sapta song siyong aro sibur dan gocche 20,000 bhikkhure. Ek sapta song siyonge ar sibure dan goranar poredi, ek sapta poredi Buddho tengar tole puri guri hoide, Tothagoto Bhogoban, tui je oi dinne ekko bhikkhure je upadigan doj, mui sei dhoronor upadi jahate hono ek Buddho kolpot, hono ek Buddho somoyot, Buddho sasonot, Buddhottun sannye dhoronor gurinei upadi jahate mui ekkan pang. Senokke gurinei Podumuttor Buddhottun bor makke. Te Podumuttor Bhogobane, Bhogoban Buddho tar dibbo dristi loi rinei selode, asole ei manuchor sannye dhoronor hetu, sannye dhoronor bijjo age hi na nei, paribo na no paribo parami puripuron guri. Te degette sannye dhoronor parami te puripuron guri paribo. Te siyen denedi ejotte bobissotbani guri de tare, tui kolpo kolpantor poredi pittimit jokke nahi Bhogoban Gautam Buddho utponno obo, thik se lokkene tui Mohakoppinno nange bhante obegoi, ei siyot tui iye bhantegunore mon bujei diyer moddhe begottun sreshto obegoi, jani tare bobissotbani guri di. Te se hoite mono hujiye, monan tar huji gurinei sittun gurinei se jinghanibo dana punyo hormo loi te jinghanigan hadi jeyegoi. Ene ene, ene ene se jonmobo hadi janar poredi, se jonmobo hadi janar poredi, se jonmobo siladi rokkona bekkun gurinei, sil palinei pali ebong dan dhormo gurinei guri se jinghanibo hadi jeyegoi. Muri jana poredi sorgot jeye. Sorgottun siyot onei oi. Aro ei pittimit jonmo loyegi. Ikko iyet tol tatto honne de, tati honne, Varanasi rejjot ai. Tati honne, ei sigun olode jemen mone gor na sudo utponno goron, ben bunon, habor subor utponno goron ni ai. Ei sigunore tati honne ai de. Ei sanye tati iyet jonmeye. Jonmile jonmeye te se tatigunot tarar se ekkan adamot, Varanasi sidu ekkan adamot. Se tati adamot 1000 jon elak tati. Ei se 1000 jonor moddhe te leader bo onei oi jonmeye. Sei lokkene Himalaya porbodo sidu 1000 jon bhante thedak. Sei 1000 jon bhanteye tara jarallebo 4 maj, aro gorom hallo 4 maj song tara se Himalayat thedak. Te bari jebo lokkene hono ekkan adamo hai, adamot hai tenei te tara borsa bassa hadi dakke. Te senottei ekdine hi oye, se 1000 bhanteye Varanasi sidu thebalette se 1000 jon bhantettun atto jon bhanteye, atto jon bhantere padeyon bile jo. Varanasit jo, Varanasi rajare hoba hoide. Iye, ami Varanasi rejjo hai tebong, bile amare, amattun hissu hamoroj nei, se bodole amare mane honokkan hamoroj dibo nahi, se hoda loi. Ene ene tara se atto jon bhanteye ecchon, sokkene indi Varanasit, Varanasi rejjot iye utsob soler. Mone gorong Alphaloni obo hi nahi hijani. Hol korsonor utsob soler sokkene aide. To se utsobot raja hub besto. Ene ene bhante dagi jokke nahi ecchon hobor penei pei ene ene raja ecche sidu. Raja ubosthit ologi, ubosthit onei oi. Bile bhante dokke hi hudu jor se bisoyani holo. Te ba pacchekko Buddhogune sini bekke gollak. Hitte ecchon tara se haronani janelak. Te hoide, "Bhante, mui ecche sangadik guri busy agong. Ecche mui no tangorongor bhante, iye gor. Ekdine mane helle othoba posu senokke guri henne nobo. Sokkene mane dole guri hoda batta hobong bhante. Haron ekko dine loge loge hiyong tiyong sini sara no oi." Sanjore hoi ai. Te rajayo mane jeyegoi indi phang guribar hoda batta siniyo puri peleyegoi. Bhante dagi mane siyong tiyong iyeniyo puri peleyegoi ai de. Ene ene sittun te raja te ta jagat te jeinei jei. Te bhante dagiyo sittun etton doi. Ette te ada podot ui se tatibor mokko, srestibor mokko, iye, mane se leader-bor mokko ai. Leader-bo mokko loi lak hobe oyon. Lak hobe onei te bondona gocche. Bondona gurinei guri pijedi olode bile, "Bhante, hudu jor, henokke hi?" Hoide bile, "Upasika, ami borsabas hadibar moton jaga setti mone mone." O. Bile, "Bhante, mor hoide pangan gojilo bhante, bile ami siyong dibonge tomare." Hoide, "Upasika, ami balukkun agi aro." O, bile, "Bhante, hudukkun ago?" Bile, "Ami 1000 jon agi." "O, bhante, ami idu 1000 poribar agi. Side no gori. Side no goccho, ami mane 1000 giriye jon ekko ekko ole palebong." Jani mane hola batta holo ai de. Ene ene bhante dagire phang guriloi, bhante dagiyo mane tarar iyette kollanotte phangan lolak. Phangani lonei loi te indi milebo adamot jeye. Adamot jeinei je goda adame paraligunore janei dilogoi. Bap-bei ma-bon lok, 1000 bo bhante, 1000 bo pacchekko Buddhore phang gora oye. Sei 1000 pacchekko Buddhore siyongotte je jen pare sen noi, je jekkuri bebosta guri pare sen guri bebosta goro. Goda bekkunore mane janei dilogoi de. Dano kormo, punyo kormo. Ei dano dhoronor punyo kormoani gotte somoyot tenga poije mone hole nijottun tenga poije ektal thadok, mone hole tor dhon sompot ektal thok, tar poreyo ei punyo kormoani parileyo gai gai no gore, manujjonore ujolai. Tui dan di par ba no par, judi tui judi bana bana ecche mone gor Buddho pujo or, bile songho dan or, bile sigur dan or, ba ecche judi honokkan senokke dhormo function ekkan or, tui sei hoboran judi bana bilei di parocche oi, tor sokke bishal bhabe punyo oi. Sei hoboran tui judi bana procharo judi guri di parocche oi, sokkene Ektal gurinei punyo lab oi. To se punyor phole, sei punyor phole tui dan guri parba no par, tor se punyoganiyo bisar babe oi jabogoi. Bile mone gor kothin sibor dan dotte tui se hoboran induni goda prochar guri dili. Induni goda jani dili. To se jani di hocche tor hoboran doi ek dagi mane punyo hormo gotton. Te senotte siyot bisal bhabe punyo lab oi. Ei tatigunor leader-bor mokko goda adame parallegunore se hoboran jani degoi, goda bekkune utsaho oyon. Bhante dagire siyong haibong. Ene ene sei adamor songmotteganot, adamot ekko mado dokke bor ekkan jaga age. Ei se jagaganot sei 1000 jon bhantellai ason banei dilak hijecche gurinei. Ason banei dinedi siyong tiyong jabotiyo goda bekkani jokkol guri dilak. Thik se lokkene se 1000 bo pacchego Buddho se jaganot uposthit olakke, uposthit onei oi tarare siyong tiyong dan gurilak. Siyong tiyong dan gona poredi, siyong habanar poredi bile bhante, idu tumi 4 mas ama loge thago, ami punyo hormo, sil aro punyo hormo guri paribo bhante. Te Buddho gune, pacchego Buddho gune tarar pangani grohon gollak. Ene ene grohon gurinei guri aro goda adame parallegunore hojoli gora suru gollo. Adame paralleguno idu prochar guri dilo aro. Bhante dagi idu bosobaccho thebak pang loyon. Aje senotte tarare thebatte jaga jugoloi de puribo. Bile bab-bei ma-bon lok je jen pare sen ano, tagolano, pagarano, purolano. Madi song gora puribo, baccha puribo, gach haba puribo, ghor tulo puribo bile ejo. Ene ene goda se 1000 poribarottun goda bekkune hissu nei bade, ekkan ghorottuno bagi nei bade goda bekkune tuk tak, tuk tak, tuk tak, tuk tak gurinei ekkuredi, ekkuredi ghorani sara oye. Ekkuredi ghorani sara oye ai ei jot bhante dagire pang gurinei ei sot toyon. Pacchego Buddho gunore. To sei pacchego Buddho gunore 4 mas song utsobe, 4 mas song mane bekkunottun polebar dap. Edeyo je jokke nahi hoye ai. Bile ejo iye dagire, bhante dagire iye guribong, umukkon guri dibonge, sumukkon guri dibonge, sannye guri jokke hobo se hodaloi, ta hodani dog dog nei. Igune se hodaloi sollon, adame paralleyo. Te ene ene se hoda batta loi solide soli ekkuredi sara oye goran. Sara ona poredi bhante dagire pang guri guri sot ragelak. Ei prottek din goda se 1000 giriye, se 1000 o bhantere siyonge sotur protto loi, sotur protto dinedi tarare se obojo gorana suru gocchon. Ene ene borsar sesante, borsa bacche jokke sej oye. Borsa bacche sej onei oi te siyot aro tara temmang gollak, temmang gurinei guri bile bhantere sibor dan guribonge. Ei siyot te tara hi gocchon? Je 1000 giriye, 1000 bhantettei, 1000an sibor jukkoloi jukkoloi tara sibor dan gollak. Se bhantegunore de, bhantegunore mane pacchego Buddhore. Pacchego Buddhogunore tara siyong dan goronor poredi ene ene. Ei siyong dan goronor poredi, te sibor dan goronor poredi, te igune se danani grohon guri guroi, te tara jeyondoi. Se siborani, je siborani dan gocchon tara sini prai 1000 tengar mullo. Se siborani ekkan sibor 1000 tengar mullo prai. Senokke dole gurinei tara iye dan gocchon. Te tara sidu borsa baccho hadana poredi ene ene. Te iye Himalaya porbotot aro jeyon tara. Tarar jarallo aro gorom hallo sidu hadan udi ai de. Ene ene se jinganibot bisal babe goda adame parallegunore ujule ujuloi dan goranar ebong ki bhantere seba pujo goranar punyor phole muri janar poredi tara Tabotingso sorgo sidu jeyondoi. Te sidu jota ayuskal, jota ayuskal sidu tarar suge din jabon goranar poredi ene ene Varanasit, Varanasit ekko ei sreshti gorot, majon manyo gorot jonmelo gede, sei Mahakopinno ai. Te ebong ki Ta mokko teyo ekko bor manjo ghorot jonmeyegi, majo manjo ghorot jonmeyegi. Te tara jokke nahi sugulongor somoy oyegi, jokke nahi mane mok lobar boyos oyonni tara, neng mok obar boyos oyonni, te sedokke tara ui ago jonmot se gelle jonomot tarar tati elakkebo, se jonomot tara hetur harone ei jonomot tara aro neng mok olakke. Ekdine te ebong ki se loge aro ui se onnanno iyeguniyo ei se anot aro jonmeyonde de, se 1000 poribare yo ai. Bor bor majo manjo gorot jadok ete majo manjo aro jonmeyonde. Ekdine se iyegune, tara dolune, se 1000 jonor dole hiyongot jeyon Buddho Kossopo Buddho sidu. Kossop Buddho sidu hiyongot jeinei je Kossop Buddhottun dhormo hoda sunibette tara hiyongot jeyon. Ene ene tara jokke nahi jeyon. Jeyono hiyongot o lummonnoi bisal bhabe musoldhare jor dilo bole. Jokke nahi jor der sokke nahi se dayokkuno, onnanno dayoge se joranottun bajibette tara sine puccho bhanteguno sidu tara jeinei je asroy lolakkoi tara iyegani. Se bhantegune tande hiyongani dayok kutiranit. Ta indi igune tara jora biji biji bile agon. E hotte je iye boi, Mahakopinno. Sokke jogot Mahakopinno aai de. Sokke Mahakopinno nangan no elode. Ta te hotte se sreshtibo hotte bile amar dokko doja ekkan rini sode hon. Idu amar bhikkhu songho loi hono ekkan antorikota no thanar harone, bhikkhu songho loi hono ekkan dol ekkan antorikota nei henelai, bhantegunore dole guri sini buccho nei henelai amar ikkunu mane iyot hoto dukko hosto per. Jen jen ekkan mane gom ekkan ham ekkan gorana dorkar age. Te igune bichar honne bile hi golle dol obo bile mone hor tui. Te honne ami ekkan ham guri ta hoide. Tumi judi mone gorode oi, ami bile ekkan songotte ekkan hiyong ekkan tuli di. Songotte ekkan ghor ekkan tuli di iyot. Bile mui 1000 tenga dim. Te ene ene te tara se iyegune yo bile mui obo mui 500 tenga dim. Te ta mukkoi mui bile hi hoide 250 tenga dim. Edokke gurinei guri goda bekkune mane te 500, te 500, te 500 sedokke guri guri aro bor iye olak, pan olak. Te se panno bor onei oi hiyongan tulle somoy hiyongano bor guri tullon tara. Te je hiyonganot tenga no pulotte lokkene te ta nijottun aro tenga poisa nigile nigile dan gocche. Se hiyongan jokke nahi sara olo, hiyongan sara onei oi te Kossop Buddhore aro bhikkhu songho sumutto, 20,000 bhikkhu songho sumutto gollak hiyongor utsorgo guribette, hiyongan utsorgo guribette pang gurinei guri. Ei jotte Kossop Buddho ta se 20,000 bhikkhu songho sumutto pangan lonei loi ei sidu jelak. Tarare siyong tiyong porisalona guri guroi sibor jonmani jonmani aro iyogan sibor tara sokke dan gollak. Te sei siborani dan gotte somoyot, sei siborani dan gotte somoyot, ei Mahakopinno mukkoi sokke jugot aai de. Te hi gocche de se siborani loge te aro Onuja nange ek babotte phul dan gocche, dan gurinei guri siyot te bor makke de hi? Te bor makke de hi, ei danor punyor phole, ei danor punyor phole mui jahate hoide, ei danor punyor phole mor jahate jonme jonme hoide, ei phulono rongani dokke rong, phulo rong odo, ei phulo rongan odo mor jonme jonme. Mo hi rongan ei phulono dokke odo. Ebong ki mor nangano Onuja odo, sannye guri mane Buddhottun te bor makke. Ta Bhogoban Buddhoyo tare se iyegani puripunno obatte ashirbad gollo. Sei 1000 jon, ei 20,000 jon bhantede, 20,000 orohodore 20,000 sibur dan goranar poredi, se iyot bisal bhabe punyo kormo goranar poredi, te tara sara jinganibo bhikkhu songho loi anondo dullobo gurinei, bhikkhu songho loi iyot melamesa gurinei guri, sil rokkana bekkon guri guroi sil palanei, ene ene sil palon goranar poredi, dane punyo loi hajanar poredi tara muri jeinei je tara sorgot jeyon. Sei sorgo sidu joto ayushkal thana poredi ei Gautam Buddho somoyor moddhe tara settun sorgottun siyot oyonei oi. Moha ei Kukkutaboti rejjot Kukkutavati rejjo sidu jonmo oyege ibe Mahakopinno Kumar, Mahakopinno Rajkumar, Rajkumar Mahakopinno onei jonmo loyege de. Jokke nahi tar jokke boyos oyegi, se boyossanot, boyos onai sokkene te hi olo? Raja odilo. Se Kukkutavati rejjot raja onai. Te tare sokkettun duri olode bile Raja Mahakopinno. Sen dhoronor hoda. Te onnanno dhoronor jara nahi tarar, onnanno dhoronor tarar songho sohosori je 1000 jon elak, igunoyo tarar se idu bor bor family jomelakke. Iye olode mane, iye, je se kodo tara Mahakopinnor sohosori oyonne diya de. Mahakopinnor sohosor oyonne, iye olode bile montri, iye montri elak, te hi hojone, iye au, hi honne amotto, enokke dhoronor borgo jonme, onei jonmini de bekkun ai. Te indi se o milebo ta mokko ase, iye, majon se srestibor mokko. Te iye olode hide majon manyo idu, iye, majon manyo idu hongotte, sorry. Sagolo rejjot, ei, Moddo rejjot sagolo nogorot, sagol nogor ekkan elo de. Sagol nange ekkan nagor, nogor ekkan elo. Ei se sagolo sidu, Moddo rejjo sidu sagolot adamot jonmo loyegi. Te jonmo nil jomen sei Moddo rejjo rajkonya. Te tar hiyegan jehetu Anuja phulo dokke, te tare senotte Onuja nang dodon tare de. Onuja gune tare te sot Rajkumari Onuja, uniyo jonmo loyegi. Jokke nahi Onujar boyos jokke oyegi, te olode boyos jokke oyegi, boyos onei oi, te indi Mahakopinnor ogro mohisi ijebe ba poli mokko, dangor mokko onei oyegi. Te se mileguneyo, ui se o iyegunor mileguneyo ai. O tarar mokkuneyo tarayo, te senokke ye tara ye tarar mok oyon de. Aro mane ja mokte piyonde di ai de. Te se hajar hajar milegune tarar mane mogune oye tara jinghaniyan hadadon. Indi sokkene olode emen dhoronor elo. Raja judi edo pidit guri judi berele, se 1000 poribare tarayo edo pidit guri beredak. Raja judi gora pidit guri judi berele, tarayo 1000 poribare gora pidit guri beredak. Raja judi rodot guri berai, tarayo 1000 poribareyo rodot guri beredak. Maharaje, rajai te je jinissani peye, itarayo se jinissani peyon. Hittei? Haron tara ek loge punyo hormo gocchonde. Senotte tara ek loge punyo hormo gocchon, ek loge tara tarar moddhe olode moitri bhabaponno, gom bhabaponno thai. Punyo hormo gotte somoyot judi sanye gurinei manujjon judi ujuloi, to hodaloi jara jara nagi ebak, igun bekkun tor sohosori obakkoi. Dei, punyo hormo gotte somoyot jemon bo sere sere ek dagiye Mongol Sutro sunne somoyot gai gai donna dinei sunon. Ek dagiye Mongol Sutro sunne somoyot goda song somajje manujjon goda dai porelere bole bole anon. Se punyo bhag lobalitte. Te siyot hi oi, girossoro punyo oi, se loge jara jara nahi siyot ebak, sigunoro punyo oi. Mui bile otto poriskar dan gorongor, gai gai hitte dan guri, manujjonore ujole ujole guri. Manujjonore ujole ujole jokke nahi dan guribe, se lokkene tara sei punyoganor phole onnanno joneyo sei punyogani pandoi. Ede ei Mohakopinno te sreshti amolot thakke somoyot, tati hon tati elode sokkettun durinei, tati amologot se 1000 poribarore ujule ujule tara 1000 bo pacchego Buddhore seba pujo gocchon. Te se poredi Mahakashyap Buddho amolot, Mahakashyap Buddho amolot 20,000 bhikkhu songhore 20,000 an sibur dan gocchon goda tara iye onei oi. Eta jehetu bekkunottun te mane bekkunore ujule ujule, bekkunore dhormor proti utsaho dinedi, tarare dhormo proti utsaho dinedi ujjobi gurinei guri ujule ujulai tarare jehetu sei podot anni, enotte te ekkore idu raja oyegi. Te oyede raja, te igun tar montri borgo oi jeyonnoi, bekkun montri oi jeyonnoi. Te ora purapuri porane poran somajje tu ekke aide hoda batta loi dol guri sole. Ene ene rajattun elakke olode 500 elak gora rajattun de. Bala ekko, Bala Bahana ekko, Puspo ikku, te Puspobahana ikku, te arekko olode Suputto. Raja olode te bana se Suputto nange sei gorabo pidit guri solode te bana sibere, sibe loi gorode, sibe loi solode. Te bagi serbo, te sigun olode onnanno igunore, iye mane dede ai, je jara nahi rajkarjo goron, sigunore sujuri bette de, sigunore. Indi undi padai. Daily te hi gorede? Sigunore benne potte bhat habena poredi raja ser hunedi sejjonore padai di. Jo hoide, jojon pot adi jo, di jojon, tin jojon adi jo. Ei Kukkutobotti hono ekkan adamot, hono ekkan jagat mane Buddho, Dhormo, Songho utponno oye hina ei hoboran logoi raja. Daily hajar hajar tenga, lokkho lokkho tenga horoj guride, lokkho lokkho tenga horoj guride sigunore habana iye goranattei. Pugedi jana, puge pujime, uttore dogine, serunedi serbo jana dut. Serunedi serbo jene jei sindittun mane hoboran nakkoi, sindi hono Buddho indi Buddho utponno oye, nahi indi utponno oye, nahi indi utponno oye, nahi indi utponno oye. Eh? Hi pugedi, pujimedi, uttoredi, doginedi, sero hittedi, tar se Kukkutobotti rejjor sero hittedi manuchun pade do. Buddho Dhormo Songho utponno oye kina, se sara sobdo suna jai kina. Eh? Ene ene, te igunoyo prottek din jedak, prottek din jene jei, goda hobor sobor lodakkoi, ene ene rajara mujunge ene ye hodakke, bile Maharaj, ejo suno no jai, se roso. Te rajayo ekkore mon mora oye thedo. Rajar tar onek kalottun dhuri, onek dinottun dhuri te sanye gurinei birat aja tar, pittimit Buddho utponno obo, Buddhore lak pa puribo, Buddhore dorson gora puribo, edokke dhoronor. Birat tar ekkan akankha, birat ekkan iccha utponno oye Buddho Dhormo Songhor nang sunibar, Buddho Dhormo Songho seba pujo guribar bishal bhabe tar ontorottun mane siyen uder, uder te uder. Ekdine 120 jojonor podottun boinik ecchon. Iye, bebsadari aide. Onek jone, onek jone olode 100 jone, 500 jone, 500to boinik tara ekdine nahi sidu se Kukkutaboti rejjot lummon de. Kukkutaboti rejjot lummon de. Sedinne Mahakopinno te olode tar sei 1000 jon suputto gorabo pidit gurinei, 1000 jon minister loi, 1000 jon montri loi, te sei baganot bera jeyede aide, tar bagananot. Bera jade somoyot te sei 500to bebsadarire dekki, 500to bebsa bola, bebsa guno, bebsa goronde se manuchunore dekki. Te tarare denedi saide, tara ekkore mane birat oran oyon. Iye, pani taj jorette dokke lage. Te raja tarare hi gocche, se jaganot dakke bile ejo ejo bojogi. Te tarare pani tani nanakkan mane habelak. Habana poredi bijor gorilode. Tarare mane haba pani tani dona be fresh ona poredi hotte de bile tumi huttun eccho de? Bile huttun eccho de tumi? Bile Maharaj, ami olonge hoide 120 jojonor podottun ecche. Ei Kukkutabottittun hoide 120 jojonor obola Srabosti nange ekkan adam age. Ei se Srabostittun ami ecche de, ecche de bile Maharaj. O, hoide henjan sidu hono ekkan mane special senokke dhoronor hobor, ekdom mane dol hobor, nuo hobor ageni ikkunu bortomane ei Srabosti sidu? Hoide Maharaj sanye dhoronor amogobar sanye dhoronor ajajjo dhoronor hobor do senokke dhoronor nei. Tobe bari manuchchuno idu roso holo holo olode manuchchunor bekkunor ekko priyo jon Buddho utponno oye. Hei? Oye bile puro muso jeyede. Hujiye. Je jinissan te edok bulon song bacche age, je hoboranotte tar hi hoide jonmo dharon gorer, se hoboran abada guri sunyeyo, Buddho utponno oye, hei? Oye bile borat hocchede. Sando onei oi, ene ene, bile hi hol, hi hoyecche? Hoide Maharaj Buddho utponno de, se no sunye aro, hei hoi, aro muso jeye. Sanye gurinei. Tin pola muso janar poredi ser pola dejotte te sunye de dole gurinei hoboran. Buddho utponno de, hi Buddho utponno de sale, o ma, hoide. Songsarot Buddho utponno ona mane, songsaro Buddho utponno ona mane jinghaniyanore, jinghaniyanot hoide onek hissu guribar, sarthokota guri paribar bisoy. Buddho utponno oye, Buddho utponno oye tar mane olode jibon sopol. Buddho utponno oye tar mane olode hoide songsarot ar hissu lagibar nei ar Buddho sara. Ene ene sei montrigunore, ei sei bebsa darigunore 1 lokko tenga dilo. Puroskar mui tomare hoide ei dol hoboran jananar harone mui tomare 1 lokko tenga dongor, tarare di 1 lokko tenga de. Ene ene se poredi aro bile de aro hoide, aro hi hobor age hor? Bile Probhu, dhormo utponno oye hor. Buddho utponno nai, dhormo utponno oye. Ei se dhormo utponno oye sunneyo aro se pritiye, hujiye, hujiye hore mane ei honne bo ekkena ole excitement, overwhelm honne bo. Odor para hujiye, huji bugut no adi aro mur oyede. Huji bugut no adi dhormo utponno oye sunneyo mur oyede. Ei siyot do sinukkunne tin pola murso jana porede sando onei oi. Te ta aro siyot 1 lokko tenga di tarare ai de. Te se poredi aro songho utponno oye, ei hoboran jokke nahi sunyon. Songho utponno oye se hoboran jokke nahi don. Ei sokke sannye gurinei tin pola murso jana poredi. Te dole guri suni pede songho utponno oye. Sedokke ai de. Te tarare Buddho utponno ona se hoboranot 1 lakh, dhormo utponno oye se hoboranot 1 lakh, songho utponno oye se hoboranot 1 lakh. Ei janye guri tarare 3 lokko tenga dinedi, 3 lokko tenga tarare dilo. Hono ekko manuj mohapurush jon jodi ole malen, igunore hoide mohapurush. Prokrito dharmik, prokrito Buddhore akankito byokti hoide igunore. Jei jagat Buddhore te sigonottun dhuri bacche age, Buddho nang sunile malen hodojonottun mane bojong bab jagi udi, dhormogan no sinon, Buddhore no sinon, dhormore no sinon, songhore no sinon. Ei raja Buddho dhormo, Buddho utponno oye sunye matro, dhormo utponno oye sunye matro, songho utponno oye sunye matro murso jeyede. Hujiye murso jeyede. Ittun bara mane tahole dhormo proti bicches, dhormo proti sroddha ittun bara hi obar age? Nonei? Etto sroddha Buddho dhormo songhor proti tar etto sroddha logode murso jeyede. To senotte sigunore te 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh guri tenga upohar dana poredi, te aro ekko tar iye sonar pattolor moddhe 3 lokko tenga naki elakke, sigun hoide jo hoide ei tengaun lo. Rani idu jo, iye, Rani idu jo tumi, se hoda hotte de. Te Buddho Dhormo Songho utponno oye se hoda sunine sini bile montri gunore bijore de bile montri lok, ta somajje gunore ai. Tumi hi guriba? Bile Maharaj tui hi guribe de? Hoide mor do hoide baro songsarot thana dorkar nei ar. Haron Buddho utponno oye, jenaro mui edok bolon song bacche agong. Buddho utponno oye, mui hoide probojje lom mui hor, mui habor lom mui, mui bhante mui hor, tumi hi guriba? Hoide Maharaj, ami hi gotton? Amiyo de jebonge hor, amiyo bhante obong de. De obo sale sannye jebonge ai. Te ene ene 3 lokko tenga dinedi hoide sei bebari gunore hoide jo, Maharani idu jo. Tare hoba hoide raja tore ecchettun dhuri te rejjogan teg gurilo, mui ecchettun dhuri mui rejjogan teg gurilo, mor rejjor dhon sompotti, ei je rejjogan, rejjor gudi, o gudi mane segara nai, singhason, rejjor singhason bekkani mui ranire dilung. Ei hoboran noi hoide tumi jo sidu. Te thik ekei rup bhabe ei 1000 jon montriye tarayo tarar mokkuno sidu se hoborani padelak, ami bhante obongoi gurinei guri. Te indi hi olo? Te raja se iye ai. Raja ta poredi te sene gurinei guri 1000 montri te hotte, 1000 montri sumotto te tara mane jadon lagai de. Ranire, rani sidu di padelakkoi de. Te ene ene 1000 bo tara iye, 1000 jon hi hoide se iyegunore, accha, se iyegunore gora pore, goragun noi dinedi, gorat guroi di pare de ai de. Te ene ene Suputto gorabo pidit gurinei guri raja, Mahakopinno raja, te hi hoide Buddhore dorson guribatte, Buddho sidu habor lobatte, bhikkhu balotte 1000 jon se montri loi ada docche Buddho mukke de. Te sedinne, ekdinne Bhogoban Buddho benne botte Somaboti denottun, ecche hi obo, ecche hi sulibo no sulibo, sekke do din debo tai rini sai noni. E se iye rini sade somoi te Raja Mahakopinno te Buddho Dhormo Songho pittimit utponno oye se hoboran sunye. Ebong ki Buddho Dhormo Songhor proti tar ogath sroddha loi. Te hi hoide 1000 jon, ei 1 lokko tenga, 1 lokko tenga gurinei 3 lokko tenga te jabotiyo sigunore te dan gocche. Ebong ki sen dan gorana poredi te hi de agar hoite onagarik ologoi, agar hoite onagarik ologoi te helle sinokkon nei. Idu Buddho, idu te lumibogi. Te Buddho te aro olode se ki Raja Mahakopinor tar ebong ki tar se 1000 jon montrir sari protisomida iye sumutto orohot obar tarattun mane se sari obigga gyan lab guribar ba orohot obar bekkunorai orohot obar parami age te se jinissan delo. Te Bhogoban Buddho te mone gorotte mui hade jene jei Mahakopinore mui welcome gurim de, bacche themmo de hor, sagoto janemo de hotte ade. Buddho te nije agubare hoja jeyede iyere, Mahakopinore welcome janeye guri. Sot manje, sot manjore sannye gurinei seba puriskar goronde. Bile mone gor na toidu, bile ekko gorba ejer. Emen ekko gom manuj judi ole tui do onole ekka duri hoja jebe do tare, oni? Te raja maharajar ham, bor bor manjo ham olode je nokke dhoronor. Tara senokke hoja jan. Ei Mahakopinno bhante ebo ei hoboran suninei sini. Durot olode hodok 100 hudi jojon. Kukkotabotittun, Kukkotabotittun olode hide Srabosti 100 hudi jojon. Te ene ene Mahakopinno bhantere bacche theba olotte Bhogoban Buddho te degette mane ei hecche lumibogi. Sen jokkot dekki te hi gollo? Chakraborti rajare, ei Chakraborti rajare mane bacche thadi dokke gurinei Bhogoban Buddho sigunore bacche age goi ai de. Ta tar iyot benne potte sibo patro sibor gurinei guri. Patro sibor gurinei, ei siboran dubasik aro sibor gurinei guri. Se sabekko lonei loi. Te ei hiyongottun lami jeye. Hiyongottun mane lammi hata docche Mahakopinno bhantere tare sagoto janebatte. Te ikko ei bot gajo tole Chondrobaga nange ekkan sora elode. Ei se Chondrobaga soragano se siyot Buddhor sororosmi bichorito oye gurinei guri ei se pattoli bot gaccho tole bocchegoi Buddho Chondrobaga sora parot. Indi Mahakopinno bhante, ei Maharaj Mahakopinno 1000 jon montri loi gora pidit guri etton. Te ette ette ekkan sora ekkan lagat peyondi. Te se soragan lak penei pei tar montrittun bidire de. Bile iben hi nang montri, iben hi nang iyegan soragan? Bile Maharaj, iyen olode hoide Aparasa sora. Aparasa. Ei soraganor nang olode hidi? Aparasa. Tara holakke de. Bile iyen homba dangor? Bile Maharaj, iyen birat hoide dangor, prai somudro dokke. Te hoide iyot hoide hure haja hono iye dega jar ni? Bile ei hulul dega jar ni? Na hoide Maharaj sanye hono ei hulul dega no jar hor. Te raja hotte hi dokke dhoronor, jehetu ami, jehetu ami hono mane sedokke dhoron dega no jar, dega no jar hotte ade, ei hul hul dega no jar, ei hul, indi hul o dega no jar, undi hul dega no jar. Thik sanye amar ei jonmot, amar ei jonmogani olode hono hul nei, ohul sagoro dokke, jonmo ona, muri jana, jonmo ona, muri jana, buro ona. Amar ei buro, amar ei jinghaniyen atte guri, amar ei jinghaniyen atte guri buro oi jalloi, atte guri boyossan jalloi, morono hittedi dumei dumei nejar. Guruye, ei guru soranye jebabe, guru soranye jebabe gurugunore dege dege nejan, thik sanye guri ei buror halaneyo amare morono hittedi dege dege, dege dege nejar. Jehetu Buddho Dhormo Sangho proti ogadh sroddha loi te jehetu songsaran tyag gocche ekkunor iye bhante balotte. To senolai te hi gocche, ei, te hotte hi? Ei Buddho Dhormo Sanghor uddesye jehetu amar agar hotte onagar, ei Buddho Dhormo Sanghoi amare iban par gorebo, hotte de ei soragan amare par gorebo. Sen te mane monone bhappede ai. Ene ene sendokke dhoronor babanar poredi te hoide, "Itipi so bhagava arahang samma sambuddho vijjasarana sampanno sugato lokavidu anuttaro purisadammasarathi," seni holode bile ei je Buddho te olode orohot, Samma Sambuddho, sendokkene mane Buddhor gunani nogan gun soron gurilo. Ete olode bile hi hoide jatte gurinei guri, iye, Sommok Sombuddho. Sedokkene aro Buddhor uddesye salam gorana poredi. Te ekko gatha olode hi dokke dhoronor? Gatha, gatha yo hi mane odhisthan gocchede ekkan aide. Bhavasatang have Buddho tinno lokantago vidu. Etena saccavajjena gamanang me samijja hotu, samijjatu. Hotte Buddho ei je somudro par, ei je par onar bisoye ode Buddho ode ei songsar sagoran, songsar sagoran, jonmo jonmantoror sagoran, te hoide par oi jegoi. Je sagoran tinen goda sorgor moitto padal honne bekkan ale, Changma-uno hodadi. Iyen olode mane goda 31 lokobhumir se sagor, se sumudrogan te hoide par onei oi Buddho te jonmo mritture jabotiyo goda bekkani dongso guri guri bekkani sej guri guri te hidi sommok gyan loi, sommok somadhi loi te niriyop guri age. Ei sotto hoda loi goda lokantogo vidu, goda lokantoro goda hodi mane bej gocche hotte de. Bhavasatang have Buddho, ei bhobo srottan Bhogoban Buddho par oi jeyegoi. Bhobo srot, ortat jonmo srot, jonmo nala, Bhogoban Buddhor honotto, Bhogoban Buddho honotto par oyegoi. Tinno lokantago vidu, hode tino lokkore, tino lok goda bekkanire te bidi pacchegoi. Ei sotto hoda loi mor ei gomonor pottan hode, mor ei jebar pottan sohoj ok. Sedokke dhoronor guri mane odhisthan gocche. Sei odhisthan goranar poredi ene ene sei sorar hittedi goragun salana suru gocche. Goragun 1000 jon montri sumutto sei gora pidit gurinei sei soragan, sei soragan tara par olak. Hi nange soragan? Apparasa. Apparasa nange se soragan tara se 1000 jon montri loi se gora pidit guri par olakke. Goragunor tenga tukkuno bile no bijon. Ije guri sa. Buddhore odhisthan guri guri lammede de. Ene ene se soragan par ona poredi te aro gelo. 1000 jon montri loi te sen mane par oilo, par onei jade, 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 jade. Uguredi lummondoi. Ene ene aro jene je arekkan sora ekkan lagat piyegoi. Ta hoide bile iben hi nang soragan? Bile Maharaj, iyen olode hoide Nila Bahini. Iyen olode hoide Nil Bahini sori, sora. Se hoda hotte ade. Iyen homba, bile iyen homba, iyen olode hoide 1.5 jojon. 1.5 jojon olode hoide gobin, 1.5 jojon olode hoide dangor. Te Bhogoban Buddho ei raja thik sanye dhoronor guri aro agede dokke gurinei ade. Umille dokke guri te aro hi hoilo? Dhormoganor mui jehetu hoide dhormor dhormor uddisse probojje lobatte mui iye dorsonotte jangor. Te sei dhormo, sei subyakkato dhormo, sondistrikko dhormo, bile okaliko dhormo, more te iyot ei dhormogan par gorok. Te dhormor uddisse bondona gurinei guri te aro sot ekkan odistan ekkan gorillo de. Yadi santi gamo maggo mokkho saccantikang sukhang etena saccavajjena gamanang me samijjhatu. Hoide, yadi santi gamo maggo, ei santi gomonor olode hoide ekmatro pot. Manuchunor santi, suk santi pebar, santi indriyo obar, nirban pebar olode iyen olode ekmatro pot. Mokkho sasantikang sukhang, mokkho, mukti, santir hoide suk, suk santi muktir ekmatro olode ei je pottan olode dhormo. Ei sotto hodaloi mor hoide ei jebar pottan, jebar pottan motte sohoj ok guride udistan gocche de. Te sei ar Bhogoban, sei dhormor sottor tejor gune, sei sottor gunan uchcharon guri guroi, sei iyebo hone hoi Mahakopinno, te 1000 jon montri loi sei soragan par olo, sora iye gorabit guri soragan par olo. Ebong ki ekko iye goragunor se iyegun pucchono, tukkun pucchono no dubondoi. Sokke tara dubibekkoi. Ei sannye bole tara jiyonnoi de. Ene ene sei soragan, sei Nilobahini soragan par onei oi, te aro ekkan sora ekkan lak pelakkoi. Bile iben hi sora? Te honne bile, "Obo, iyen olode bile Chandra Bhaga soraga iyen." Bile iyen homba dangor, bile Maharaj iyen olode 1 jojon gobin, 1 jojon dangor. Te siyenot o aro thik sannye gurinei udistan ekkan gollo aro de. Ui mane udistan manot hotta mane mui ei songot sumibette, ei songo uddisse mui hi hoide mo projje jengene loyong. Senokke dhoronor guri iyani, te senokke gurinei te tara te iye guri guri songor uddisse bondona gurinei guri. Songor uddisse bondona gollo hoide Supattipatno Bhogobanor songo. Bhogobanor songo olode Supattipatno, Ujupattipatno, Ñayapattipatno, sanjori bile Buddho songo. Bana modi noi. Modi uchcharon no gore. Ontorottun sroddha loi hoyede. Ei songo olode tara dole guri adiye. Uju pode adiye, nyay pode soliye. Bile dokkinor upojukto patro, edokke gurinei. Se songor uddisse bondona gocche. Songor uddisse bondona gorana poredi te udistan gorotte hinokko gurinei. Sangho ve tinnakantaro, puññakkheto anuttaro, etena saccavajjena, gamanang me samijjhatu. Ei Arjo Songho hoide ei songsarot, tinnakantaro, ei hadabola songsaran, ei hadabola songsaran hoide tara par oi jeyondoi ei songho hotte de. Sangho ve tinnakantaro puññakkheto anuttaro. Ei dugo sagor par oye songho, songsar sagor par oye songho olode songho gecche gecche gurinei jodokkani bhumi age, het age, het hati gurede bhumi jodokkani age, begottun bej uttom het olode ei songho. Ortat jemen bo hetot hitte puriman gocche, hetot jemen, hetot ortat buyot jagat jemen biji surele udede bo, thik sanye donnor. Jodokkani punyo hormo guribar age, punyo begottun bej srestho bhabe punyo oide olode bhikkhu songho judi dan golle malen. Ei jenotte de onuttor punyo khetro songho oide jenotte de. Puññakkheto anuttaro, ei onuttor punyo khetro songho, sei songho, ei, sei songho hidi tara dugottun jabotiyo goda hada bola songsarottun tara hidi uddor oi jeyondoi, mukto oi jeyondoi hotte de. Sei dugo sagoror par oi jeye onuttor punyo, iye, dugo sagor par oi jeye songho. Goda hoide dugo sagor par oi jeye, dugor hada sagor par oye songho. Olode gecche sere onuttor punyor het. Ei sotto hoda loi hoide mo ei jebar pottan sohoj obo. Sannye gurinei Odhisthan gorana poredi Mahakopinno bhante, Mahakopinno raja, Mahakopinno tar 1000 jon mohamontri loi gora pidit gurinei guri sei Chondrobhaga soragan par olak. Chondrobhaga soragan jen nahi 1100 jojon dangor, 100 jojon mane digolli ai de. Padacche 100 jojon, padacche 100 jojon, gobinan olode 100 jojon. Ei sen tara par olakkoi, hintu gorabo hudi nahi ekkayo gorabo hucchun ho mane ei tukkun no bijonne ai goragunor ai de. Te raja jebabe raja janye je iyegan Chondrobhaga soragan par oye, te degette ekko gajor tolettun soro rosmi loi bichchudito or. Ekko mane muni makto, muni manikko hissu noi, rosmi baror ekko gajor tolattun. Te siyot boi, se gaccho tole mane boide guri agede delo Buddhore adi. Te siyot jokke nahi jeye se gaccho tole, dela uno hittedi mane iyedi goda iye ekkore sonar joljolli guri ranga siksik gurinei iye nanakkan ronge bironge sogan rosmi loi adi. Goda iyegani side je dela sere sere pada sere sere di goda iye hi ayo alogani goda iye o jalloi. Goda alogani goda side jalloi, side jalloi. Iben do hoide raja mane te bujje de ai de. Ei je sona dokke rongo dokke gurinei je hoide alo bar oye, iyen do hoide debar ei belo sodogo noi, belor sodogo noi, iyen sanor sodogo noi. Debomaror ar bannagor hono gondorbor noi igun. Ibe obode Buddho, se hoda hotte de. Ibe obode Buddho. Bhogobane hamakkai more mane sebatte more ette somot dekke de obode Bhogobane, Bhogobane te nichchoi more dekke. Te senotte mane idu more bacche agede, se hoda hotte de. Te seno poredi te hi gorillo? Bhogoban Buddho sidu tara gelak. Bhogoban Buddho sidu jeinei jei thangot duri salam guri bolakkoi bekkune ani. Buddhore salam gorillo, salam guri pocchegoi ekkore se iye sumutto. Te ene ene te salam guri pocchegoi te ta loge loge 1000 jon montriyo te Buddhore sot salam guri roi ekkededi bola. Ene ene Bhogoban Buddho tarare aste guri dhormo desona tar stage by stage sendokkene dhormo desona arombo gorillo. Dano sombonde, dan golle hoto je punyo oi, hi je punyo oi, sei dano sombonde, silor sombonde ebong sorgot hingirinei jai sei sombonde, te se poredi olode sari arjo sottor maddhome arjo ostangik margor hoda sannye gurinei dhormo desona gocche. Sei dhormo desona jokke nahi gorillo, sei dhormo desona sejonar sate sate Mahakopinno ebong tar sei 1000 jon montriye sotapatti phol lab gollak. Te tara bekkun udine udi, tara bekkun udine udi, te tara hidi Buddho sidu pratna gollak, bile, "Bhogoban, amare purgojje de, ami bile bhikkhu obonge." Te Bhogoban Buddho tarar purbo jonmor punyo parami age hina te sini rini sado jeinei je dekke de. Igune tara paccheko Buddho gunore, 1000 jon paccheko Buddhore sibur dan gocchon. Mahakashyap Buddho somoyot tara ghor ekkan tulinei tuli aro 20,000 orohot bhikkhu songhore tara sibur dan gocchon. Hajei tara sei moha sibur danor punyor phol tara sidu bortoman age, ebong ki tara sidu bortoman age, se jinissan tara degilo. Jonme jonme hono ekko manuj judi osto poriskar dan judi no gore, sibur judi dan no gorede oi, igunore Bhogobane ehi bhikkhu hone hoi tarare bhikkhu guri di no pare de. Te igunottun se paramiyan jon dekke denede te tarare attan pidok guri mane babene abi ehi bhikkhu holo. Bile ejo bhikkhu dhormogan prosalona, iye, dhormoganore dole gurinei chorcha gorogi. Sanjore attan at babeyo, at babanar sate sate riddhir bole goda bekkune silebo automatically olode mane ei je dayogo heyegan, dayogo pojak pide jabotiyo goda bekkani bodola jeinei jei. Riddhimoy patro, riddhimoy sibur loi, ekkore head bojocche moi, iye, stobir bhante dokke olak bekkun, bekkun bhante olakkoi. Jara jara nahi otto poriskar ba songho, otto poriskar ba hi hoide sibor dan guribak. Ei sigune, ei janye dhoronor gurinei iye oi parede. Ei janye dhoronor gurinei te hi hoide riddhimoy patro sibor lab gorede. Judi otto poriskar dan judi no golle, sibor judi dan judi no golle, igune sanye dhoronor se singirinei riddhimoy patro sibor dharon guribar iye no pan. Se sujukko no pan tarare. Ei tarare sanye gurinei mane tarar punyo parami elo biliyone. Te tarare mane singiri bhikkhuni, iye, bhikkhu banei de bekkunore de. Bekkun bhikkhu olak. Te tara se Buddho hai. Sot, agosot ei Buddho hai tara sot mane agon ikkunu tara bhante banei de de. Te indi kahini ikkunu aro. Rani, ei se bebsadarigune, Srabosti tun ecchonne se bebsadarigune ai. Te hi hoide Kukkutaboti rejjor se kodo gorot, raja gorot, sidu mane lumilekkoi. Te tarare jeinei de, te se iyot Rani Onuja Rani bocchegi. Te tara hodonne bile ami bile rajare bile dekkei. Te ebong ki rajattun bile ami hi hoide iye, accha, sot jiyonne ai de, jeinei jeinei ranire dinei ranire iye bile ui iye honne bo ekkena ole bile pranam Maharaj, pranam Maharani honne bo. Ei dokke dhoronor mane gocchon udi ai, tarare bondona tondona gollakkoi. Salam talam gollo tara iye ranire. Ene ene tara honne rani hoide, "Ah, idu hutte eccho?" Se hoda hor. Te hotte bile ami raja amare idu di pade de 3 lakh tenga dinedi. Idu amare di pade de. Ah, hotte. Ai hi goccho or hi ham goccho tumi? Aji, hi tomare hene mane raja hene tomare sidukko tenga hene dilo? Sidokka setto mane na semba poriskar hene dilo, 3 lakh tenga balukkun do oni. Sokke jugo 3 lakh tenga balukkun tenga. Te hotte Maharani ami hadi senokke dhoronor do hono ekkan hamoroj no guri. Sanye bor iye to nodi. Hintu hoyekkani mane ore iye acharyo dhoronor hobor ami mane jani de. O. Bile se acharyo dhoronor hoborani hi ekka more ekka hobani? Oi bile Maharani, bile hoi paribong do. Te hojale hor. Te hotte Maharani songsarot hoide Buddho utponno oye. Songsarot Buddho utponno oye, olode ekka tara aide. Te teyo thik sanye dhoronor Buddho utponno oye sunyeyo, ei Raja Mahakopino dokke guri teyo ei sot muso jeye bole sunyeyo loge loge. Uji aide. Senseless oi jeye puro puri hanokkonotte. Ene ene ekka sando ona poredi. "Ah, hi olo?" Hodo. Te thik senokke dhoronor ghotona. "Ah, hi oye?" Hotte aide. Bile dokkokke. "O, hi oyede? Hi oyede?" Bile Buddho utponno oyede. Aro seno sunye, aro muso jeye. Sanye ole tin pola muso jana poredi. Soturtho dejot te dole guri sunye nai, dole guri suni peye aide. Te Buddho utponno oyede hor sale. Te ene ene. E thik se hoboran jana poredi, ho, hode tomare sale raja senotte hode tenga dede hor. Se hode 1 lakh tenga dede sale senotte se Buddho utponno oyede, Buddho utponno oye se hoboranotte. He. Te hode se hoboranotte mui tomare hode iye dongor, 3 lakh tenga dongor hor. Te tarare Buddho utponno oye se hoboranotte 3 lakh tenga. Undittun tara hodo peyon ni Buddho iye 3 lakh tenga peyon oni. Te iyot aro Buddho utponno oye se hoboran sunne ranittun 3 lakh tenga pelak. Te ene ene se poredi bile aro hi elo? Aro nuo hobor hi? Te bile dhormo utponno oye, te bile songho utponno oye. Thik ei sanye dhoronor je mane dhormo utponno oye sunine je muso jeye, songho utponno oye sunine je muso jeye, ser palla dejotte suni peye. Te thik prottekti barot se Buddho utponno oye se hoboranotte 3 lakh, dhormo utponno oye se hoboranotte 3 lakh, songho utponno oye se hoboranotte 3 lakh tenga dinei di tarare puroskar dilo. He? Te siyot tara se iye bebsadarigune tara, bebsa gora jeinei sigune tara, ei siyottun iye ranittun tara 3 lakh, ei, 9 lakh tenga pelakkoi tara. 9 lakh tenga pelakkoi de. Jabotiyo total tarar 12 lakh tenga oi jeyonne bole. Te ene ene Bile raja hudu ikkunu? Te tara hodonne bile raja te bhikkhu oyegoi hor. O, biye Buddho sijjo obatte jeye hor. O, te motte hono ekkan hobor de nahi hor? More hoi, motte hono ekkan hobor pade nahi? Te tara holakke bile Maharani, raja tore ei singhasonan, ei dhon sompotti jabotiyo goda bekkani tore dilo. Tui mane rejjogan salade bile. Te sen hone hoi 1000 jon montri loi te odi bhikkhu obatte te jeyegoi. Te ene ene Rani Onuja, Rani Onuja sei montrigunor mukkunore hobor padelo. Bile idokke ekka ejo, dokke dhoronor aide. Ekka hoda batta age, ejo. Te hotte, "Bon lok, tomar nekkun hoide probojje oyon noi hor, bhikkhu oyon noi Maharaj, Maharaja loge, Maharaj Kopinno loge, tara hoide bhikkhu oyon noi. Tumi ikkunu hi guriba jei? Te tumi hi guriba?" Te hotte bile Maharani, "Amare hi hoyon nahi nekkune? Amatte hi hobor padeyon nahi?" Te honne tomar nekkune ei je dhon sompot jedokkani nahi tarar age, iyeni jabotiyo goda bekkani tomare di jeyon doi. Tumi mane jotha suge sini bhog gotta bili. Te tara hodonne bile, "Maharani, hi guribe tui? Tottun hi guribar aja age?" Te hotte, "Bon hoide, Mahakopinno raja te sei hoboran Buddho utponno oye, dhormo, iye, Buddho utponno oye, se hoboran sunneyo 1 lakh, 1 lakh tenga diye. Hintu otoso mui sigunore 3 lakh tenga dong, 3 lakh tenga dong. Dhormo utponno oyede senot 3 lakh tenga, songho utponno oyede senot 3 lakh tenga. Ei jani mui tarare puroskar dong. Hajei hoide, ei je tuccho sebo dokke, maga dokke, sebo dokke, ei je hoide rejjo singhason, je Buddho Dhormo Songho joho jehetu utponno oye, Buddho Dhormo Songho utponno onei oi, ei je hoide sebo dokke, je pela sela dokke, ei rejjo singhason mui hi gottung hor? Ei tuccho rejjor singhason hiba guri mui, ei tuccho rejjor singhason loi mor hiba obo? Ade mui senolai bhikkhuni mui hor muiyo. Muiyo hade probojje lom modi hor. Songsaro Buddho jehetu utponno oye, Buddhor utponno ona durlob. Te se Buddhore dorson guri parana sangadik durlob. Haje mui senotte hoide Buddhore dorson guribatte Buddho sidu mui probojje lobatte jem hor. Te tumi hi guriba? Sen toma bebar hotte ade. Asanne ole jena hotte. Amiyo hoide senokke ole manan, amiyo hoide tologai join obonge, amiyo hoide probojje lobong guri hole hor. O, senokke do no jode ole hoide bhalo, hoide tumi jodi tomar jodi saddo jodi bole tumi hi pariba na? Habo, probojje lo pariba goi na? Hoide Maharani, ami paribong. Te obo sale jei hotte de. Ene ene Maharani se sarati bore mane se hobarani janelo, te tarar mokkunor se igunore jabotiyo goda bekkunore janela. Ene ene tara sei 1000 jon milei, 1000 jon milei loi rani, te iyo hi hoide Srabostir pukke, Srabosti hittedi ei rodot uride udi Srabosti pododi jatra gollo. Te iyo jade jade somoyot, jade jade somoyot te iyo sei sorani lak peyegi ekkan ekkan, ekkan ekkan gurinei. Raniyo aide. Raniyo se sorani te iyo lak peyegi. Ene ene se sorani lak penei bei te pijedi loi bile iyen hi nang? Bile omuk nang. O. Te hoide raja olode, te olode iyot iyegan Buddho Dhormo Songhor uddisse se nangani sunine suni Buddho Dhormo Songhor ogat sroddha loi te iye gocche. Ta iye mane griho tyag gocche, jate somot tar goragunor iyegun pucchono gora iye, accha, se rodot tole ami darami hoide bile sode hujo mara agoni, raja hingiri pare goi. Bile hujo mara nei rani. O, ai hingiri paro logoi. Te babilode mane nechoi te ekkan miracles ole pare goi de. Te hotte raja nokke dokke gurinei hotte pare goi. Buddhor proti ogat sroddhar harone, sroddhar, sraddhaya torati ogam hadibo ekko hoda age. Sroddha loi ode hidi sora pari pare, dugo sogor pari pare de sroddha loi. Ode sroddha darai te ode ei soragan pari jeyegoi. Ami sroddha loi paribong ode. Buddho dhormo songhor gune ami paribong ode. Ei jotte teyo hotte ai. Mui hoide ei je iye Buddho dhormo songhor uddije mui hoide ei soraga, ei probojje lobatte mui joganot iri jangor. Hoide ei je hoide Buddho dhormo songhor gune, Buddho dhormo songhor sottor teje ei paniyen toromoro ok hotte. Paniyene ta nijosso hoide torolan arene are doro ok gune udistan gocche de aide. Buddho dhormo songhor bondona guri guri aide. Te sannye guri udistan gurinei guri enene se paniyen thakke thakke, thakke thakke puroni goda bekkan sokto mokto oye aro doromoro oye gore. Ei se doromoro onar ei se uguredi gurinei rottoi jeyon utte tara, rodot gurinei se pani uguredi guri rodot guri jeyon utte tara. Udistan, Buddho dhormo songho loi udistan gocche de. Ei je guri sa Buddhor gun homba dangor. Pani genere bujjeno sokto mokto gorai. Oh. Pani yen ekkore pani dokke guri no tene no tei. Ei je guri jai ora sokto mokto doromoro pattoro dokke onei oi sindi. Rodot sudi jenedi. Rottan ekka yo hissu noi, yo bisi mara yo no ode no hissu. Eto, eto punyor bol. Ene ene. Jokke nahi Chandrabhaga soragan singiri jade jade ai. Bek sorani par oye jade jade. Chandrabhaga sorano jokke lumegi, Chandrabhaga sorano jene je. Te Onujarani Buddhore dekke. Gaccho tole boi agede sen. Te mane buji pacche de ibe Buddho. Te Buddho sinde gollode, igune judi ikkunu raja daire judi degonne oi, ekkena aro ole mane asokti dara ekkena moho utponno obo. Te hi gocche, riddhi prodorshon ekka gurinei riddhi darai Mahakoppino daire lugei toye. Milegunore igune degon, bhantegune degon, Mahakoppino bhante dagi degonne ai. Te indi hintu milegune hintu Mahakoppino daire no degon. Sanjuri mane riddhi gocche de ai de. Te riddhi gurinei guri ene ene siyot Buddhore salam gocchondoi. Onujarani somotto tara se 1000 jon miley Buddhore salam gocchondoi. Ene ene siyot Bhogoban Buddho tarare eki rup bhabe dano hoda, silo hoda, bhabana, dano hoda, silo hoda, sorgor hoda, sorgot jande singiri jai se hoda aide. Te olode mane sari arjo sotto hoda, arjo ashtangik margor hoda loi tarare dhormo desona gocche. Jokke nahi se dhormo desona, jokke nahi iye olo, dhormo desona jokke nahi sej oye, dhormo desona sej onar sate sate tara jabotiyo hoda bekkune, se milegune srotapotti phol pelak bile tara iyot de. Srotapotti phol pelak bile tara iyot. Te ene ene, te se jokke nahi tara srotapotti phol peyondoi, se srotapotti phol panar Bhogoban Buddho tar se iyegan, riddhigan mane hadeye. Dege te hono mane tara iyegunore deleyo hono osubide no obo ar. Siyen jokke dekke te mane riddhigan lugeye ai de. Te tara sokkene raja daire degon. Itararo srotapotti phol oye, itayo srotapotti phol oye. Haje tarar moddhe hono ekkan iye asokti, senokke dhoronor hono hissu utponno no onar karone dega degi ole hono osubide nei. Ene ene ghotona hi olo? Sei poredi tara honne bile, "Probhu, srotapotti phol jokke olak," te honne bile, "Probhu, bile ami bhikkhuni obonge." Se hoda jokke holak. Ene ene Bhogoban Buddho Utpolobonna therire, sei pippuli gaccho tolettun Utpolobonna therire mane holo. Ode Utpolobonna idu ai. Te Bhogoban sokkene Utpolobonna theye se riddhir gene, se ene sen sunni, dibbo ane sunni, ene suni suni teyo sottun phat gurinei Buddho mujunge ubosthit oyegi. Phat guri sot Buddho mujunge ubosthit oyegi adi. Ubosthit ona poredi hade iyegunore hade bhikkhuni banei dego ja hor. Te ene ene Onuja, Rani Onuja aro ta se 1000 jon sohosori sumotto sigunore ei Utpolobonna theri tarare bhikkhuni banei di. Te ene ene sidu bhikkhuni iyet nejeyegoi. Te Buddhoyo igunore, ei bhantegunore teyo Jetobonot nejeyegoi. Tara riddhi bone, riddhir gele ade, riddhir bole. Ene ene ekdine hi oye bole, Mahakoppino bhante dhyan somadhi gore. Ene ene dhyan bhabona gotte, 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 gotte Orohot phol lab gojjegoi bole. Te jokke nahi orohot oye, sen jokke nahi te hobor peye, tar hono hissu hamorot nei ar, sen te jokke nahi hobor peye. Se orohot onar hoye ono mane dukko hosto nei gurinei. Te ebong ki tar sijjo mondoli unore ta se te orohot oye, ui je 1000 jon je ta loge nonei. Sigunore hissu mane upodejo no de bile, no hissu yo ai. Icche harore hissu upodes no de, no hissu yo. Ta doge tai bana ta sukko te mane bok guri thade gajor tole bile baba, "Aha, suk, aha, suk," guri thadi bole de. Aro rejjot jokke raja elo, sokke hoito ei tension, o tension, iben ubon, iben ubon nanakkan elo. Ekkunu sini jabo dobo bekkani je orohot oye. "Aha, suk, aha, suk," anni rile thadi. Te igune honne raja, ei raja mane te hi hoide bile rajyor se sukkonore idot tuli tuli suk, suk hoi nahi, hidokke de edo ghotona ene. Te hono tar se rejjo mane, iye, raja sukkon hono te ejo mane se sukkon ejo iye gore nahi, se sukkon suk, suk hoi nahi, hidi ghotona hidi ene. Danjeri bile mane hotne ai de. Te ene ene senokke jogon holloi, te tara honne Buddho idi bole hoi don doi hoboran. Ghotonagan ai de. Te bana sanye riri hoi do. Te Te Buddhore mane se hoborani hone bile mane tar ui se raja amologo sukkon ode idot tuli tuli, "Aha, suk, aha, suk," guri guri agede se hoda hodon. Te Buddho idu se hoboran lumi ki adi. Te Buddho idu se hoboran lumine lumi te hotte bhikkhu lok. Hoide te hoide sei iye loi, mor pubo ei Mahakopinno te hoide hamo suk ba rejjo sugor uddisse te hoide senor uddisse gunore te se hoda no horode. Mo pubo hoide dhormor priti loi, dhormor roti tar utponno oyede. Te senotte te olode omrito mohanirbanore uddisse gurinei guri te hoide senokke dhoronor gorotte, se uktini gorotte re. Te senokke dhoronor hoda batta hoi ai. Dhormo desona sole Bhogoban Buddho hoide hi? Dhammapiti sukhaṃ seti vippasannena cetasa, ariyappavedite dhamme sadā ramati pandito. Dhormor roj, dhormor roj, dhormor omrito roj jara nahi hebak, ortat dharmik manuchchune tara dhammapiti, dhormo loi priti jara nahi obak ade, dhormo loi prosonno jara obak, sei manuchchune tara hoide sugot, suge gumjan, sukhaṃ seti, suge than, vippasannena cetasa. Ortat ei denot, sob somoi denot thiye, dhormo loi sob somoi bichoron goriye, sigune hoide tara anondo bodh goron, tara sob somoi huji guri thei paron ortat de. Bidarson chitto dhormo priti loi, bidarson chittona loi hoide tara suge jan. Ariyappavedite dhammo sadā ramati pandito. Arjore, arjo dhormore bed gurinei guri, dhormore bed gurinei guri arjore, sei hoide arjo pudgolune tara sob somoi, sei pondittune sob somoi tara huji guri thei paron. Bhogoban Buddho mane sei desona jokkene hoyede aide, hi dokke de? Jara nahi dhormogan dole guri palan, dhormo loi jara jara nahi iye oi paron aide, dhormo priti suk santi bidarson chetona loi jara nahi than tara dhormor priti se suk santigan loi tara sugi guri gum jandoi. Se hoda hotte de, sugi guri than. Te ebong ki arjo, sei pudgolune tara sob somoi se arjo dhormo loi than sokkene. Dhammapiti sukhaṃ seti, se hoda hotte. Jibe nahi dole guri dhormogan palai, dhormo proti achar acharon dole guri dhormo paliye manuchchune, dole guri dhormo loi theye manuchchune tara suge santiye gurinei tara gum janne, suge santiye guri tara thanne. Te ebong ki geni manuchchune tara sob somoi hide dhormot, arjo dhormot aide. Jebe arjo dhormo tara olode hide sob somoi tara romito oi than atte. Sadā ramati pandito, pondit manuchchune iyade geni guni. Ei se iyegan sejonor sate sate sot nahi bohut jone srotapotti senokke dhoronor margo phol lab gollak. manuchchune ade. Te ekdine Buddho se 1000 jon bhantegunore bile dakke. Pijor gorede hoide, "Henjan tomar Mahakappino tomare hudu upodes der ni, dole guri upodes der ni?" Te tara hodonne bile, "Bhante Prabhu, Mahakappino amare hissu upodes no de hor, hissu instruction no de. Te mane senokke hosto ani no gore hor. Te bana, te aro hodonne oi, te bana mane ta se sukkonoi suge suge te agede. Te amare hissu mane senokke iye no gore hotte de." Te Bhogoban Buddho pijedi gullo Mahakappinore, "Kappino, iyen hi sotto? Tui naki tarare hissu upodes no dotte, ei guro iyeunore?" Te hotte bile, "Bhante, oi, siyen sotto." Hoide, "Kappino, senokke dhoronor noi, sanye no gori." Hoide tarare hoide chetton duri dhormo hoda hoide, tarare chetton duri hoide sikke dikke di bijo, dole guri instruction di jotte ai hingirinei, hingirinei mane orohot obar onsong tarare porisalona guri. Te ode bhante hone hoi, Mahakappino bhante Buddhore iye sommoti dinedi te enene tarare dhormo desona gorana suru gocche. Te sei dhormo desona goronai ebong ki tarare upodes onusason goronai sei 1000 jon bhanteye tara ekkore puropuri orohotto margo phole protistito lak, bekkun orohot lak. Tara jokke nahi bekkun iye orohot lakkoi, sei une ei se bhantegunore jokke nahi te hi hoide upodes di jeyegoi, se dhormo desona loi, se upodessoi English iye jokke nahi dole guri instruction di, se instruction loi tara bekkun orohot lakkoi. Ene ene ekdin ei Bhogoban Buddho, ei Bhogoban Buddho te ekko mane se iye gorotte ai, tube dede ai de, bhikkhu songhore mane ekka somobeto gocche de, ekka tokko takko title dede siyot, se iyet tube dede ai de. Te siyot hoide, "Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhuvodakānaṃ yadidaṃ mahākappino bhikkhuvada." Ade bhanter moddhe jidukkun nahi mor sijjo mondoli agon, jidukkun bhikkhu agon, je bhantegunore jibe dole guri begottun dole guri instruction de. Ei Mahakappino olode hoide begottun bej te hoide dole guri bhantegunore dol dol upodes dede. Dole guri mane porisalona guri parede. Ui Podumottor Buddho amolot bo bor makkede bo. Ei senor bole. Podumottor Buddho amolot jehetu te se pratna gocche, ei se pratna goronor se punyo bole, ei jinghanibo tattun dokke dhoronor iyegan, ei hi hoide se jinissan te lab gocchegi. Manujjan senotte ni, manujjan senotte olode tara ja kichu lab guribak, ja kichu guribak. Ago jonmo punyo phole sini ekkan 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 lab pan, tobe iho jonmo udu hiju protista lage, iho jonmo udu protista judi no thale, tahole se jinissan hissu no oi. Te ikkunu ami, amattun hottoman song parami age, amar hottoman song hindokke dhoronor age. Ami se purbo jonmor hi gocche hi no gore ami idu guri no pari. Te ei jinganibot hi gorir hi no gorir, ei jinganibot hi gorir hi no gorir, hiranni dhoronor guri gorir, iyen olode nirdharon guribogoi. Bhogoban Buddho purbo jonmo parami, iho jonmo prochesta hoye. Ago jonmot ami punyo hormo gocchi na no gore, ikkunu hono jone hobor no pei. Hoito goccheyo obo do. Hintu amar onasorone, achar acharon no goronor gudiye hoito sini eno bade thei jebogoi. Te senotte hoide Bhogoban Buddho ekkan hoda hoide. Jibe sidu amone nahi habor lobogoi, sibe olode amonore dole guri te jokkene upodes di paribogoi, upodes dibogoi. Se dogode judi soli palle goi, sokke thik oi. Te dogon ole judi manuccho judi ekka achar acharon judi behol judi olegoi, sokkene sigun olok ole, ortat jibettun dhyan somadhi nei, dhyan somadhi nei bade muiyo themmo di noni, sikke dikke nei, sibettun muiyo sikke dikke nei guri themmo di noni. Te sokke mui Buddho dhormoan hobor nei mui, achar acharonani hobor nei mui. Achar acharonani judi mui judi hobor pang, achar acharon judi gorong, achar acharon judi goronge sokke te mui hobor pem de mottun parami age na nei, hingiri nei, sokke mui margo phol pem do. Judi oro iye mane mottun mui judi dhyan chorcha judi goronge, tottun sang mone ole hi hoide, tottun mone ole orohot obar parami thok, orohot obar bijibo thok. Tui judi tor judi chorcha judi no thele malen, dhyan somadhi judi no thele malen, tahole tui hene orohot obe? Orohot no obe noni gai gai. Orohot obatte judi ole male tottun dhyan somadhi gora puribo, bhabona di kormo gora puribo. Te senotte olode hi de? Ei senotte olode mane senokke ekko dol ekko hi hoide at least se sikke dikkan lage. To ei Mahakappino bhante te olode sannyonne bhante gunore senokke sikke dikke di pare. Te senotte ta sikke dikke beni ibe igune orohot ejonnoi. Te ikkunu amattun bortomana prochesta hi gora puribo hobor pai? Amattun do hono senokke ekko dokko, orohot, ba hi hoide margo phol labi, senokke ekko iye nei. Senokke ekko hono margo phol labi, hono senokke ekko arjo puruj nei ama idu, arjo pudgol nei ama idu. Te ikkunu amar olode hi, je jinissani, je sikke dikkani, je ekka ekko je boiyottun ba itatto odatto suni suni jeni pai. Amar sini dharon gurinei sini lonei loi nijor pottan nije haje haje, haje haje, haje haje, haje haje ja puribo de. Nijor pottan nije jodi haje haje jodi oi, jodi punyo jodi thele, ar ami thele malen ei jonomot ami margo phol lab guri paribong. Noni? Hintu chesta jodi no golle margo phol no pebong. Ei jonnotte Bhogoban Buddho hoide, ei dhormo proti hi hoide jibe nahi sroddha guri ragai, dhormo loi jibe nahi dhormoganore achar acharon gore, ei sibe suge thai. Sibe suge thai. Ei je ei gathabot olode mane ei se orthogan hotte. Dei, icche gathabot se hodanotte dhormogan dole guri jodi dhormo proti jodi iye golle malen, dhormogan dole guri jodi achar acharon golle priti suk utponno oide. Ei senotte pondittune tara hi hoide bidorshon gyan doi, bidorshon bhabona loi sob somoy dhormo loi roto oi tande. Ei, sibe olode icche hodagan obo.